Al-Hikmatul Hadiyah Asyarah. Hikmah Ibn Athaillah As-Sakandari yang ke-11. Idfin wujudaka fi ardil khumul, fama nabata mimma lam yudfan la yatimmu natajuh. Hikmah yang ke-11 Ibn Athaillah ini termasuk salah satu hikmah terpenting di dalam berapa ratus hikmah Ibn Athaillah deh, yaitu berbunyi, tanamkanlah atau kubur akan wujudmu, dirimu di tanah khumul. Apa itu khumul? Kena kita jelasakan tiap maksud daripada khumul, uzlah, khalwat. Ya kah? Karena kata Ibn Athaillah, apa aja nang kada pernah sempurna penanamannya, tanaman, tumbuhan, pohon-pohonan nang kada ditanam dengan cara yang benar, lingkungan tanah yang subur dan yang dengan cara yang benar, kada sempurna dan kada bagus hasil tanaman atau batang pohonnya. La yatimmu natajuh, kada sempurna hasil buah dari tanaman nang sawaktu ditanam atau kada pernah disimpan, ditanam, dijauhakan dari sinar matahari, hujan nang keras, angin, ya kah? Balum apa-apa tah sudah patah badahulu. Nah, ini berkaitan dengan hikmah nang ke-10 dan ke-10 dan hikmah 11 dan hikmah 12. Ini berkaitan. Hikmah nang ke-11 ini menyuruh kita supaya ada menyisihakan waktu, tempat, masa di dalam usia kita atau di dalam keseharian kita, waktu gasan khumul. Itu wajib, penting. Entah untuk kegiatan agama, entah untuk menguatkan hubungan kita kepada Allah, atau handak masalah spiritual kah, atau masalah usaha kah, urusan keduniaan kah, perlu kita waktu yang namanya khumul. Apa itu khumul? Apa itu uzlah? Apa itu khalwat? Ini banyak urang salah menafsirakan, salah menjelasakan pulang lawan urang lain. Bapander di warung kupi, khalwat tuh kayak ini, kayak ini, kayak ini, harus ini, harus membawa roti seini, nasi seini, macam-macam. Khumul itu apa dulu? Jadi khumul ini bahasa Arab, terjemah, memang arti khumul secara kamus dari kata-kata pengoler, pemalas. Itu khumul. Pina bebal, pina kada tapi paham, kada tapi nyambung dipenderi, itu khumul. Tapi jadi namanya kurang apa, artinya kurang bagus lah kalau secara terjemah. Tapi secara istilah syariat tasawuf atau ilmu sufi atau di dalam suluk, ilmu suluk, orang nang handak menempuh perjalanan akhirat atau perjalanan sukses dunia, khumul itu apa artinya? Menjauhkan diri dari semua ketenaran atau menghindar dari ketenaran. Apa itu ketenaran? Tampil atau, tapi kena kita jelasakan, ya kah? Beda antara pian dikenalakan Allah Ta'ala lawan urang, pian takdir sudah, takdir Tuhan membawa pian dikenal urang, itu bagus hasilnya. Tapi ketika pian nang handak tasaddur, pian nang handak mengenalkan diri, pian nang asyik dengan ketenaran, itu sudah salah. Jadi khumul itu pada dasarnya tetap berbaur lawan manusia, tetap haja keluar rumah, begawi, bedagang, becari, mungkin ikut acara-acara nang banyak wadah kita, acara keagamaan, sah-sah haja. Lalu pang khumul itu apa? Khumul itu kita menghindar daripada memimpin urang atau dikenal, menjauhkan diri dari sorotan-sorotan ketenaran tadi. Apa bedanya lawan uzlah? Uzlah itu lebih measingkan diri lagi daripada khumul. Khumul itu berbaur lawan masyarakat, apa, gawiannya memang sudah harus bamasyarakat. Tapi kalau uzlah itu ada waktu khusus menyisihkan berapa sebisa-bisanya, semampunya, kalau perlu sebanyak-banyaknya. Uzlah itu kita misalkan merumah, itu merumah sudah, tapi masih menerima tamu, apa, betamu lawan tetangga nang parak, keluarga, kaya biasa aja, tapi mengurangi lagi daripada khumul tadi. Kadang-kadang urang maartiakan sama, uzlah ya khumul, tapi uzlah lebih maasingakan diri, walaupun di rumah lawan anak bini, lawan kuitan kah, lawan dangsanak kah, itu termasuk uzlah. Khalwat pang lebih maasingakan lagi. Khalwat ini biasanya digunakan, Bapak, di dalam kitab-kitab syariat, itu khalwat artinya masuk kamar. Anak bini gin kada boleh mamanderi, anak bini gin kada boleh mahaur, apalagi urang luar, apalagi, ya kah? Sejam kah, 2 jam kah khalwat, kada boleh ditamui urang. Nah, khalwat ini pulang banyak urang mensalah pahami bahwa khalwat ini mesti nang namanya 40 hari, seminggu, setahun ada. Itu dasar bujur-bujur bakhalwat bujur nitu. Mengurung diri di dalam kamar halus 1,5 meter persegi kah. Makanan seadanya, kena ada urang maantari. Tuh, ya kah? Nuruti Rasulullah nih, hubbiba ilaihil khala. Khalwat itu secara terjemah pian menyorongan, itu khalwat secara bahasa. Jadi makanya di bahasa Arab kalau kamar mandi atau kamar WC itu disebut baitul khala, kamar menyendiri. Nah, jadi pian menyorongan di WC aja tah, macam-macam muncul sudah ilham-ilham. Nah, ham, apalagi dasar bakhalwat, dasar bujur, kena dijelaskan sini apa nang digawi mun menyorongan di kamar jua, nang dipikirakan nang kada-kada timbul kesurupan. Ini ya, ada apa nang dipikirakan, apa nang di, sedangkan tadi pian menyorongan aja, mandi aja tah, sambil gen tah jongkok nah aja malihati. Ya kah? Isuk apa nang digawi? Bisnis apa lagi nang dimulai misalnya, ya kah? Macam-macam sudah, ada nang menyanyi, keluar suara nang bagus. Pas keluar daripada WC, tebulik pulang suaranya, anu, kada nyaman didangar, kaya bebek kehujanan. Tapi di dalam WC, kaya anu, jar bahasa wahini, Krisdayanti. Oh. Ya, bagus tuh, Bang. Nah, jadi khalwat itu kalau masuk di zaman dahulu, kalau urang masuk batarikah, ini banyak banar cak urang batakun batarikah, kaya apa mursyid murabbi. Kalau pian nang handak masuk nang ba-40 hari, itu batarikat nang khusus, ada mursyid khusus. Mursyid ini sudah lebih dahulu, lalu babaiat khusus. Itu pian boleh wajib meninggalkan usaha, anak bini, kada boleh betamu, minta maaf, minta ampun, minta rela sebelum masuk, macam-macam, habis-habis lawan manusia. Ada jua, tapi itu memang memerluakan mursyid. Tapi kalau bakhalwat nang umum, seminggu misalnya di rumah aja, di kamar, kena berapa jam, kaya biasa aja makan minum, ya kah? Itu Jadi uzlah, khalwat, khumul itu kurang lebih sama aja. Nah, itu kada perlu mursyid. Mun nang gasan pian menyorongan haja di kamar, apa kah, baca Quran, betadabur, ya kah? Nah, kada perlu mursyid. Bahkan handak mendekatkan diri kepada Rasulullah atau kepada Allah kada perlu yang namanya mursyid. Dalam artian apa kada perlu mursyid? Artinya, jar Imam Buti di sini, alhamdulillah banyak aja nang kada harus jadi mursyid khusus. Memang bagus lagi, sangat penting kita bisi mursyid pembimbing khusus memang. Tapi artinya jangan gara-gara kadada mursyid lalu kada handak lagi mencari Tuhan, mencari akhirat, ya kah? Kadada bisi mursyid, kada harus. Jadi jar sidin, di tiap tempat, tiap masa pasti aja ada orang-orang yang kawa membimbing agama kita, kada harus. Nah, berarti kalau, ya kah, berarti kada harus jua nang bakhaluat pian. Mun urang nang kada bakhaluat, kada pernah nang 40 hari jar bakurung diri di kamar, kada makan kecuali banyu putih lawan roti apa lawan nasi coba, itu kada harapan ikhlas ibadahnya, kada harapan jadi urang arif billah, kada. Itu dusta, itu salah paham, kada mesti, ya kah? Karena mun manusia barataan wajib bakhaluat, sunyi pasar, sunyi anu pemerintahan, maling nang tatawa banar, ya kah? Pinjara, nang mengawasi pinjara kadada. Karena jar Imam Buti itu pada dasarnya manusia itu makhluk sosial, kada kawa nang barataan wajib. Nah, urang-urang tertentu haja. Nah, jadi kita kembali ke pokok. Tujuan daripada khumul, uzlah, bakhaluat, mengurangi pergaulan, apa tujuannya? Nah, ini berkaitan lawan hikmah nang sebelumnya, hikmah nang ke-10. Hikmah nang ke-10 apa semalam? Al-a'mal suwarun qa'imah wa arwahuha wujudu sirril ikhlas fiha. Amal ibadah kita itu hanya ibarat bentuk gambar lukisan tanpa isi. Adapun isinya, rohnya adalah keikhlasan. Nah, kunci supaya orang ikhlas ini salah satu caranya musti inya measingkan atau menjauhi kerumunan. Ini perlu untuk tafakur. Untuk urang nang kaya kita nang masih pemula, perlu yang namanya menyisihakan waktu menyorongan. Menyorongan ayuha. Mun kawa lah, ada anak bini ada aja, tapi kawa aja. Ya kah? Jadi urang nang kaya Guru Sekumpul atau kada usah nang kaya Guru Sekumpul, urang nang sudah hatinya sudah tafakurnya kuat, sudah melewati berkali-kali atau ini bisi latihan khusus, ilmu cukup. Nah, jadi apa rahasia orang mampu ikhlas? Jarnya tiga. Supaya kita mengaitakan nih lawan hikmah Athaillah nang ke-11 nih. Nang hikmah 10 kita kaitakan lawan hikmah nang ke-11. Jadi tujuan kita diciptakan di dunia apa? Ibadah. Ibadah jar Imam Ibn Abbas, illa liya'budun, artinya apa? Liya'rifun, jar di dalam tafsir, supaya mengenal Allah. Mengenal Allah ini supaya bujur kawa mahamba ibadah. Kunci supaya ibadah kita diterima apa? Ikhlas. Nah, meraih ikhlas ini apa? Gampang-gampang sulit atau sulit-sulit gampang? Sulit-sulit gampang aja gin lah. Ya kah? Ikhlas ini perlu yang namanya satu, ilmu nang cukup. Ulun kada madahkan banyak banar atau ini, atau harus ilmu apa, cuman ilmunya ilmu nang cukup, ilmu mengenal Allah nang cukup. Kedua, tafakkur. Nah, tafakkur ini nah nang memerluakan khumul tadi, memerluakan uzlah, memerluakan khalwat tadi, terserah yang mana. Intinya, habis itu tafakkur, habis itu zikir. Kena siang menghadapi masyarakat, menghadapi manusia, tapi sudah ada waktu malam nang pian zikir, maevaluasi. Apa maksud ulun maevaluasi? Kena kita bahas napa yang digawi urang Dan ini sudah kada, memang Rasulullah badahulu sebelum sahabat, sebelum tabi'in, sebelum barataan aulia itu mencontohakan. Nabi Muhammad sebelum menjadi nabi kan hubbiba ilaihil khala, katuju bakhalwat malam-malam 11, apa, 12, 13, 15, katuju bakhalwat malam-malam nang, jadi imbah anu kena 3 hari bulik, kena 4 hari bulik, kena ada nang seminggu lah, jarang, kada jua nang batahun-tahun bakhalwat kada sebelum mendapat wahyu. Sesudah sidin mendapat wahyu, banyak orang nang salah paham, oh, Nabi kadada lagi bakhalwat umbah jadi nabi. Kada. Nabi tetap bakhalwat, tapi pindah ruangan. Dahulu di Gua Hira, sesudah jadi nabi, apalagi pindah ke Madinah, Rasulullah itu menyendiri khalwatnya di rumah tengah malam, tahajud tengah malam, berzikir, berwirid, bermunajat lawan Tuhan. Siangnya kena betamu manusia pulang, ya kah? Bahkan ketika di kota Makkah masih disiksa, diazab, semua sahabat melewati yang namanya pengasingan diri dan yang namanya diusir atau dikurung oleh dunia, yaitu ketika 3 tahun di lembah Bani apa, Syi'ib Bani apa, yang diboikot oleh kafir Quraisy di kota Makkah. 3 tahun tuh nang makan seadanya, nang sampai kananakan betangisan, ada nang meninggal kelaparan. Sayyidah Khadijah garing. Habis nang keluar dari pemboikotan 3 tahun itu, meninggal Sayyidah Khadijah lawan Abu Talib ya lah, gara-gara. Intinya sahabat Rasulullah pun ditakdirakan Tuhan menjalani proses yang namanya khumul atau uzlah atau khalwat. Tapi pian tenang aja, Allah Ta'ala kada harapan mauji pian, tahu aja Tuhan pian kada mampu lagi, ya kah? Tapi intinya urang nang handak menjadi pemimpin urang banyak, syahidnya, intisarinya apa? Lamun Rasulullah dan sahabat aja memerluakan pengasingan diri atau menyendiri itu, apalagi kita nang bilang nafsu beteheng ini, ya lah. Nah, apa yang dikerjakan di dalam pengasingan? Ya kah? Kada usah urusan akhirat, pian haja tah urusan dunia. Malam minggu misalnya, lawan kawanan pian bagawi di perusahaan kah, bisnis ganal, isuk ada planning napa-napakah, malamnya kita bajalanan, misalnya kita nih ada bisnis, ada usaha nang handak digarap, malamnya betamuan di kafe, ada pengamen, ada penyanyi, ada orang bakuciakan, datang kawan nang segawian nih membawai pian, ayo kita bapander, bahitung-hitungan menggarap, kawalah. Pernahlah pian atau urang-urang nang bisi usaha napa-napa, perusahaan kah atau ada bisnis kah atau apakah, bajanjian atau meeting di tempat nang kaya itu? Adalah? Ada harapan. Pastinya mencari tempat nang senyap, nang tenang. Ya kah? Makin tenang suasana, makin tertutup ruangan meeting, makin bagus hasilnya. Ya lah, untuk direalisasiakan nih usahanya, bisnisnya harus menyorongan. Jadi lockdown itu memang hikmah Allah Ta'ala sudah. Ya, andai kata dimanfaatakan urang untuk mengevaluasi diri, membenahi diri, membujuri apa nang salah, mencari keterampilan-keterampilan hanyar, kebisaan hanyar, nang di bidang agama, di bidang ilmu agama, di bidang mengaji, makin kawa mutalaah, baca kitab, kawa bawirid, baca Quran, maamalakan wiritan nang ini. Nang ahli komputer misalnya makin mendalami pulang program-program hanyar, ya kah, untuk menumbuhakan skill. Yang ahli bedagang mempelajari pulang apa. Hakikatnya jaka kita memanfaatakan semunyaan kehendak ketentuan Allah Ta'ala ini sesuai dengan cara nang bujur, insya Allah kadada ai nang terasa musibah atau bencana. Nah, jadi itu urusan dunia aja tah. Begitu ya kah? Jadi orang perusahaan apa aja pastinya menyiapakan ruangan meeting, ruangan meeting itu khusus, paling bagus sudah, paling senyap, paling apa, kada boleh diganggu, kada, ya kah? Apalagi maksudnya untuk urusan akhirat, apalagi untuk yang handak jadi pemuka agama, pemimpin urang banyak, makin tinggi jabatannya, makin memerluakan inya yang ini. Waktu gasan me-lockdown tadi, humul tadi. Nah, apa biasanya urang, ya kah? Nah, setiap, khususnya ini, khususnya setiap orang nang bagawi atau bidangnya di bidang agama, meurus urang banyak, ikut di organisasi lembaga agama. Nah, banyak kalau ini organisasi-organisasi nang semangat membaranya tuh tinggi banar, membela agama apa-apa, tapi minim ilmu. Kita kaitakan lawan tadi masalah ikhlas. Apa nang kita perluakan supaya ikhlas? Pertama tadi, ilmu nang cukup tentang Allah dan Rasulullah. Ilmu nang cukup tentang diri kita siapa. Hakikat tujuan hidup apa? Ya kah? Akhir daripada hidup di dunia apa? Sesudah kehidupan di dunia, kehidupan akhirat apa? Ya kah? Supaya tahu dunia ini, perbandingan dunia lawan akhirat, perbandingan Allah Ta'ala lawan makhluk. Supaya merenungi, menustalgia pulang tentang kecilnya, remehnya manusia lawan besarnya Tuhan, lawan maingatakan pulang nikmat karunia Tuhan, lawan maingatakan pulang lemahnya manusia nih pulang, ya kah? Itu kan ilmu jua yang perlu ditafakuri, perlu disirami, ditanami. Supaya ditanami, disirami, supaya jangan dijajak urang tanaman ini. Kada kawa bibit atau biji-bijian yang handak ditanam tuh diandak di tangah, ya lah. Kaya kita rancak tah. Pasti kalau kita simpan dulu jauh dari matahari nang terlalu anu, supaya kuat sedikit. Mbah sudah kuat hanyar perlu disiram kena, perlu. Jadi jar, ya kah? Nah, itu dulu ilmunya. Kedua, tazkiyatun nafs. Nafsu kita itu nafsu ammarah bisu. Nafsu nang tahu di arti nyaman, kada katuju sakit. Apa aja nang dilihatnya di hadapan mata, jabatan, duit, ilmu, rupa, keturunan, selama itu kawa menghasilkan kenyamanan, maka inya akan gunakan itu untuk kenyamanan. Ya kah? Itu sudah kinerja nafsu. Maka jar sidin, kalau nafsu itu kada pernah ditazkiyah, melewati proses pembersihan nafsu sesudah ilmu. Tadi kan pertama ilmu, itu kena kita rinciakan lagi. Kedua, pembersihan nafsu. Apa maksudnya pembersihan nafsu? Ya tadi, karena setiap urang kada pernah melewati proses pembersihan nafsu, tafakkur tadi pulang, inya akan pasti aja sudah nang dicarinya kehormatan, kenyamanan duit, kenyamanan syahwat, syahwat muntung, syahwat talinga, syahwat hati dihormati urang, syahwat kelamin. Karena nafsunya itu kada pernah inya disirami, balum diasingakan, balum dijauhakan dari sinar matahari dan macam-macam, sudah masih bibit, masih apa, sudah keluar. Ya kaya itu jadinya. Maka jar sidin, hasilnya adalah al-ufunah wal fasad. Pasti tanaman itu akan busuk dan rusak. Ya kah? Jadi ila jam'il mal min ayyi nafidah. Maka kalau nafsu nang kini nya pokoknya pikirannya mencari duit sebanyak-banyak, kayapakah lobangnya. Walaupun zahirnya kelihatannya gawian nang baik, menyuruh urang sadakah, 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 sadakah tadi. Investasi, investasi, investasi. Bapuluh-puluh tahun Itu aja pengajiannya, itu aja. Hadir jamaah tabligh akbar menyuruh basadakah berataan, inya nang memingkuti. Urang kada, inya aja itu saya investasi. Percaya kada lawan Tuhan? Percaya. Sumbang wahini 10 juta, diganti Tuhan 100 juta. Percaya kada? Nggih, percaya. Sekalinya kada tebulik-bulik jua duit urang. Ya kah? Iya tadi, isinya cuman duit, duit, duit. Ada jua tadi ustadz nang pengajiannya puluh-puluh tahun, judulnya ingga poligami, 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 poligami. Belum sukses jadi tuan guru, belum sukses jadi mukmin nang apa, kafah, nang hak kalau kada kawa lagi menggawi sunnah Nabi poligami. Poligami, poligami, binian haja nang dipikirkan. Walaupun namanya nikah atau halal zahirnya, tapi nafsu nang di inya ilmu kada pernah. Urang nang handak terjun ke masyarakat itu mesti melewati yang namanya tadi apa? Khumul. Khumul itu minimal kayak di pesantren. Gawiannya mengaji, sumbahyang, bawirid, mengaji, sumbahyang, bakhadam, mengaji, bawirid. Itu aja sudah yang itu syarat urang bapesantren. Jejak riwayatnya kadada pesantren nang bujur-bujur, biar hafal Quran, biar ahli zikir. Inya ahli zikir cukup pian maurusi zikir, mambawai urang zikir, kada usah malajari urang, kada usah maulah majelis taklim. Pian suara bagus, penyairan, mambawai urang maulid rancak, sudah bawai urang maulidan, kada usah membuka majelis taklim, pian kada beilmu. Mestinya ibarat orang tadi pasien, pasien ini rancak sakit paru-paru, asma, rancak beobat dokter ini, spesialis ini. Pengalaman kerancakan beobat, biar kaya apa aja banyak pengalaman inya beobat jadi pasien. Bolehlah orang ini jadi dosen di perkuliahan tentang jurusan paru-paru misalnya. Kawalah, kada sama lawan urang nang bujur-bujur bertahun-tahun belajar menggeluti, mentekuni ilmu kedokteran kesehatan spesialis, ya kah? Ini contoh nang banyak. Ilmunya aja balum bujur lagi mengaji. Jauh nang inya tazkiyatun nafs tadi. Ya kah? Katakanlah tazkiyatun nafsi urusan masing-masing, di rumah masing-masing. Kita kada kawa menuntut urang. Kita tujuannya mengaji lawan sidin itu yang penting kita cari ilmu. Sidin maamalakan kah? Itu lain tanggung jawab kita. Tanggung jawab kita itu maambil ilmu sidin supaya kita kawa maamalakan. Jadi sidin ni wali kah, kada kah? Yang penting sidin jejak riwayatnya pernah dan seterusnya jadi penuntut ilmu. Makanya kenapa ulun tadi menjelaskan penuntut ilmu itu sama kayak tadi. Orang misalnya katuju mengoleksi bahan benda-benda langka, mutiara apa. Lihati ja inya sampai ke luar negeri kah, ke mana kah, ke gunung-gunung kah, ke hutan rimba kah. Urang katuju koleksi mutiara misalnya, ke laut mana kah dimasukinya. Penuntut ilmu kada usah ulama, penuntut ilmu itu kesibukannya intinya mencari ilmu, sekalipun inya batamu kawan nang dipanderakan, nang ditakunakan hal nang berkaitan dengan ilmu, walaupun dengan cara santai. Ke mana aja pengajian ada nang dianggapnya ada ilmunya, mengaji. Hikmah dhalatul mukmin, di mana ada ilmu, hikmah dhalatul mukmin. Ilmu itu, ilmu hikmah itu adalah barang hilang seorang mukmin. Orang mukmin nang sebenarnya itu pasti inya di mana aja ada ilmu, inya putiki, inya datangi. Lewat internet kah, lewat membaca kitab kah, mutalaah kitab kah, kakawanan kah, handak ziarah nang dicari ziarahnya tentang ilmu jua, nang handak refreshing kah, hiburan kah, ilmu jua, hadir maulid kah misalnya, mendangar yang dicarinya. Itu namanya penuntut ilmu. Ulama kah, ulama maginnya tinggi lagi gelar ulama itu ketika orang ini sudah banyak mencari, banyak koleksi, banyak menguasai, banyak bidang penting dan yang fardu dan yang sunnah dikajinya, itu baru disebut ulama. Jadi jangan asal bebulang, beselendang atau apa, atau pina ahli zikir, ahli hafal Quran, diberi gelar ulama, kita tak sama dengan berkhianat, menyalahgunakan, membagi. Kita sudah berkhianat dengan memberi nama kepada nang bukan ahlinya. Ya lah? Sama kayak kita ikut mendustai orang. awam. Minimal kita nih nang jadi guru tadi. Jadi sama kaya tadi orang pencari harta, nang dipikirakan harta itu bulik ke rumah mahitung, ya kah, mengembangkan usaha, mapikir pulang mencari kawanan nang kawa, mencari pulang lahan, ya lah, ke mana-mana, liburan kah inya, inya ke pasar kah, inya liburan kah, tulak misalnya ke mana kah, misalnya wisata ke pantai, bah ini kawa pang nah, ini berapa kah dijual, melihat motor orang, bah ini kira-kira menjual kah, ya. Yang dicarinya untung. Berapa motor ini dijual kah? 100 juta, aku 90 nah. Dalam hati berpikir kaya apa sekira kawa menjual dapat untung. Itu ngarannya adalah penuntut keuntungan duit. Penuntut ilmu kaya itu mestinya. Nah, jadi lamun kita melihat orang nang bingung kesibukannya nih apa kada jelas. Kesibukannya cuman ya tadi bukan ilmu tapi macam-macam aja. Jadi akhirnya yang kita lihat tadi ada nang pelawak nang kebablasan, ya kah, ada nang ya tadi kada bingung-bingung tapi namanya majelis taklim. Nah, maka jadi Imam Buti nih bakisah, ketika aku itu dekat secara zahir lawan pejabat atau presiden Syria dulu. Sidin ini rancak dikafirakan orang, dikafirakan orang, dianggap penjilat. Karena presiden ngarannya pemimpin kan pasti rentan dengan isu zalim, korupsi. Kaya sama aja kaya ini kita nih, sama, kita tinggal mengambil ilmu dari orang-orang Timur Tengah. Ini beliau nang orang saleh, orang besar, ulama besar nang ulun yakin beliau ini ulama besar, aulia besar nih. Kada sekali jua orang datang di hadapan sidin nang anum-anum nang ikut lembaga organisasi Islam apa-apa menyambati sidin, pian tu murtad karena pian tu penjilat, zalim. Lalu membacakan ayatnya, "Wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar," jar. Apa jar pian tadi? Jar Imam Buti, ulangi tadi. Ulangi pang. "Fatamassakumun nar." "Fatamassakum," jar sidin bacaannya. Fat, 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 apa tadi pian jar? Fatamassak. Bacaannya aja salah. Dibujuriakan pulang lawan Imam Buti, "Fatamassakumun nar." Fat, fat, fatamassakumun nar. Nah, salah pulang. Jadi jar Imam Buti kaya ini aja, ding ai. Semangat ikam kisah handak membela agama atau handak mengkafirakan aku, semangat ikam itu pertahanakan, tapi gunakan semangat ikam itu untuk mengaji, untuk menuntut ilmu sebanyak-banyaknya. Kebanyakan urang handak nang instan, handak tampil kisah. Mun sekadar modal semangat kuciak-kuciak, kada usah manusia, minta maaf aja, binatang gin kawa aja kuciak-kuciak. Urang banyak nang kada tahan inya nang jangka panjang, mengaji, sekolah lawas-lawas, bapaluh, baleher, bahina, basakit, balapar. Banyak urang nang kada tahan itu semangat untuk, padahal itu nang mestinya kita semangati. Tapi nang banyak tuh urang semangat babagi-bagi video nang hoax nang kada jelas. Ini hoax, hoax PKI ini kada jelas. Takuni ja apa sumbernya. Oh, itu di channel YouTube. YouTube dijadikan, ya kan? Jadi kita ini kacau kaya itu. Semangat beragama tinggi tapi salah menggunakan semangatnya. Mestinya semangat untuk mengaji, sabar. Nah, kita barataan di sini termasuk dari khumul. Nang kita gawi malam ini nih, meninggalakan kesibukan di luar, meninggalakan nang maurusi A, si B, si C, meninggalakan nang acara-acara nang pangantinan-pangantinan dahulu nang pina ini, nang dunia glamor ini, meninggalakan nang menyisihakan waktu gasan pertama, syarat pertama tadi supaya ikhlas, yaitu ilmu. Jadi kita ini mencari ilmu supaya mengenal dulu Allah Ta'ala siapa. Karena kaya ini aja, kaya apa aja kita handak belajar ikhlas, mempraktikkan ikhlas, mustahil kita minta lihat lawan urang nang kita kada kenal. Aku kada kenal lawan Allah Ta'ala misalnya, kada tahu hebatnya, kasih sayangnya, kuasanya, perhatian inya, aku guring aja diperhatikan sidin. Aku mati gin anakku peribahasa sidin nang bertanggung jawab. Kuitanku mati lawas, aku masih halus, aku diharagu sampai ganal umpama. Kada mentafakuri dan kada menuntut ilmu mengenal Tuhan. Kada tahu, pasti nang aku cari perhatiannya, cari pujiannya, mencari hadiah pemberiannya adalah siapa nang ku kenal, siapa nang ku kenal, pasti aja makhluk. Ya kah? Ulun tahunya pian, pian itu duit banyak, pemurah. Pian itu ketuju memberi tuan guru misalnya. Maka akhirnya nang kupikirakan kayapa sekira dapat perhatian pian. Supaya pian itu jangan sekali kayapa aja, jangan sarik lawan ulun, jangan kayapa aja, sekira pian jangan meninggalkan pengajian. Bejauh misalnya apa, gelisah ulun, wah, ditinggalkan ulun. Sedih, kenapa? Nah, kira-kira orang nang kaya ini, nang tahunya cuman manusia, tahunya cuman makhluk. Anak siapakah, cucu siapakah, ya kah? Semangat kayapa? Mustahil ikhlas. Ikhlas lawan manusia bujur ai. Tulus banar lawan ikam, ya kah? Jadi kenapa lakian misalnya ada nang dia tadi jam 2 malam hakun menukarakan pulsa supaya yang penting ayang jangan sarik. Kenapa? Karena inya sudah melewati ma'rifah dengan ayang, inya tuh sudah mahabbah kan, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Inya sudah cinta, sayang karena ma'rifahnya tinggi sudah. Ini pang sudah kawa menjamin kebahagiaan, aku kada kawa hidup tanpa ikam, aku kada kawa, ya kah? Orang sudah asyik sudah. Jadi hakun aja inya 2 malam kah, ngantuk kah, habis duit kah, disambati orang bucin kah, dihina orang kah, dipadahkan orang budak cinta kah, ih aja inya, kada apa-apa aku dihina orang. Kenapa? Inya sudah ikhlas. Tapi ikhlas gasan manusia. Itu ngarannya ikhlas sudah inya. Jadi kita handak tahu diri kita ini ikhlas ka lawan Allah Ta'ala, maka itu. Jadi jar Imam Buti, siapakah itu yang dimaksud dengan mursyid? Iya kah? Mursyid nih siapa? Mursyid itu jar sidin pertama tabassara bi ulumi syariatil islamiyah. Inya sudah melek, inya sudah menguasai banyak ilmu-ilmu syariat nang zahir dahulu. Fikih inya masak, sudah kadada pang nang menguasai nang 100%, pasti aja manusia tetap ada nang tahu, ada nang kada tahu, bisa lupa, bisa ingat. Tapi maksudnya inya sudah pernah mengaji barataan ilmu syariat nang fardu ain nang dengan pendalaman. Kedua, itu nang sudah melewati proses tazkiyatun nafs lawan membersihkan hati dari mahabbatul aghyar, membersihkan hati daripada mencintai selain Tuhan, bergantung hati lawan selain Allah Ta'ala, itu namanya. Makanya itu syarat yang ketiga tadi kita apa? Ikhlas itu syarat pertama, ilmu nang cukup tentang Allah supaya kita ni terpikir, oh inikah perbandingannya, oke inikah ternyata berlian lawan amas kadada apa-apanya. Amas ni lah, amas ni segram sejuta, segram itu 5 karat. Berlian nang bersih, nang putih, nang bening aja tah, 1 karat aja tuh, 1 gram, 1 karat 20% dari 1 gram 100 juta. Orang nang sudah tahu bahwa ini berlian, ini nilainya, inya kada beliur lawan amas. Karena inya sudah tahu di berlian. Orang nang kada tahu lawan berlian, nah hakunkah 10 juta tuh? Oh, sejuta gin kada nukar. Kaca ini jar, kaca kada tahu nang ini bar. Jadi kita akhirat belum tahu bujur. Nabi Muhammad belum tahu bujur. Allah Ta'ala, ya, iya Allah Ta'ala barang dahulu. Kita boleh prosesnya dari Allah Ta'ala aja dulu. Mun kada Nabi Muhammad. Karena ayat Quran ada jua dalilnya, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Kawa aja tah kita kenal Allah, cinta Allah dahulu, hanyar mengenali Nabi Muhammad atau mengikuti. Jadi jar Tuhan, mun ikam handak baparak aku, tuh ikuti nang utusanku itu. Insya Allah aku terbuka bagi ikam. Ya kah? Nah, itu jadi berarti nang jadi pertama ilmu, kedua pembersihan nafsu tadi kah? Tazkiyatun nafsi supaya ikhlas nih. Membersihkan nafsu amarah bisu melewati latihan jihad nafsu. Ilmu pembersihan nafsu nang amarah atau pelatihan atau pengontrolan nafsu nang amarah bisu supaya nafsu ini mutmainnah atau tunduk minimal. Ketiga, hanyar apa? Apa jar mahabbatul apa? Tathirul qalbi min mahabbatil aghyar, membersihkan hati dari, lain nafsu lah, pembersihan hati dari mencintai selain Tuhan. Maksudnya mencintai apa? Artinya gantung mati lawan selain Allah Ta'ala. Memang ini berkaitan haja ilmu, nafsu, Pembersihan nafsu lawan pensucian hati dari mencintai selain Allah. Makanya jar Nabi Muhammad, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaih." La yu'minu ahadukum, kada baiman atau kada menuntung imannya atau kada bujur lagi imannya seseorang atau kada sempurna iman seseorang sampai inya itu sosok nang paling dicintainya lebih dari anak, kuitan inya, bininya, siapa-siapa adalah aku. Jadi mun ikam sudah mencintai aku lebih dari diri ikam sendiri dan anak keluarga ikam dan apa-apa, manusia apa aja, itu baru ikam sudah mencapai tingkat pertama dari kesempurnaan iman. Iman ini kan kadada habisnya. Tapi standar nang minimal untuk dikatakan masak imannya, matang sudah, itu adalah Nabi Muhammad yang paling, artinya mun berbenturan dengan Nabi Muhammad, dengan nang selain Nabi Muhammad, Nabi Muhammad nih didahuluakan. Tapi tadi kita perlu tahu jua di fikih. Ini kada pas lagi sumbahyang tarawih, kuitan mengiau. Kada, aku buat Nabi Muhammad aja, biar ha kuitan kucak-kucak. Nah, itu berarti, nah, makanya perlu namanya tabassur bi ulumi syariah, perlu yang namanya melek jua tahu di fikih bahwa kita menuruti, apa, menyahuti panggilan kuitan itu termasuk cinta Rasulullah jua, karena Rasulullah nang menyuruh. Ya Rasulullah, mun sunnah aja jua tinggalakan. Ya kah, mun kuitan lagi perlu, apalagi kuitan lagi sekarat, biar sumbahyang lima waktu, mun ada aja waktu lebihan tinggalakan sumbahyang umpama. Intinya itu fikih, jangan masuk ke situ, kena larut lu. Nah, jadi mursyid itu pertama tadi tabassur bi ulumi syariah, inya melek pengetahuannya tentang ilmu syariat nang cukup. Kedua, sudah hatinya itu kada bergantung mati lawan hubbud dunia. Kada berarti manusia itu kada tahu di nyaman, kita berataan makan nyaman, katuju Nabi pun mencontohakan makan nang nyaman, makai nang bagus. Ini masalah hati lah, artinya andai kata suatu saat ini haram, apalagi atau ya kah, inya siap meninggalakan kalau itu berbenturan. Ketiga, inya nang inya harap amal inya itu hanya ridha Allah. Kalau handak tahu mursyid, apa tanda-tandanya orang ini kawa dikatakan mursyid pembimbing? Apa tanda-tandanya? Tasawa ladaihi thana'un nas wa intiqasihim. Di mata inya itu sama rata pujian urang lawan celaan urang. Dipuji urang senang kada papa, dicela urang hati sakit, buat manusiawi. Tapi ampih bagawi, ampih berjuang, ampih baamal karena kada dipuji urang lagi atau dicela urang, ampih maraju, itu berarti masih kada rata. Jadi lihati aja berataan orang-orang yang pernah kita kenal mereka itu dengan kawalian, diakui kawaliannya oleh wali nang lain, ya kah? Lihati aja. Ayuha, inya dipuji urang, alhamdulillah imannya bertambah. Dicela urang, imannya bertambah jua karena bagi inya makin nyaman aku dijauhi urang, nyata aku kawa khumul lagi. Uzlah, menyibukkan diri dengan mengoreksi diri sendiri. Makin himung inya, jadi kada masalah. Diparaki kada masalah, ditinggalakan urang kada masalah. Ya kah? Sugih kah kada kah, kada masalah bagi inya. Itu tanda, salah satu tanda kuat orang ini kawa dikatakan mursyid. Ya kah? Mun kita kada, mun sudah kada dihargai urang, ah, anu aja sudah, julung ka lain aja sudah, kada jadi duit jua aku manggawi maurusi nang kaya ini, kada jadi hasil, ya kah? Nah, akhirnya ya tadi. Nah, ngalih lah semenuh ini mursyid. Ya, itu tadi. Mudah-mudahan kita kawa aja berataan tadi di ilmu tazkiyatun nafsil ammarah bisu lawan tathirul qalbi min mahabbatil aghyar, melatih. Nah, maka membulikakan pulang lawan nang hikmah nang tadi, khumul tadi. Supaya kita kawa ilmu nah ini, jadi pian ketika sudah menyisihkan waktu, ini termasuk bagian khumul, sekalipun manusianya banyak, itu termasuk daripada khumul. Khumul apa? Ya tadi, menjauhi kerumunan, menjauhi hal-hal yang maulah pikiran aku makin kacau. Mendatangi tempat yang apa, mengevaluasi diri, yaitu tempat ilmu khumul. Jadi makin jauh daripada hal nang remang-remang, makin nyaman kita. Ilmu itu pulang perlu tadi disirami, ditafakuri. Oh, inikah tafakkur, maulangi, ih, bujur diri aku kaya ini, bujurlah Tuhan kaya ini, kebaikan Tuhan sing banyakan lah, maingatakan terus, tahu bahwa artinya nih, ya kah, bahwa aku hidup di bumi Tuhan, bahinak udara Tuhan, minum banyu Tuhan, makan tanaman tumbuhan nang ditumbuhakan Tuhan, ya kah, melihat pakai cahaya Tuhan, melihat, ya kah, urang datang maantari, Tuhan gerakakan hati inya. Urang mau mangaji atau urang mau bakawan, Tuhan jaga aib aku, jadi inya kada tahu, jadi inya mau. Tuhan ciptakan baik sangka urang, ya kah? Tafakkur itu lah. Lalu ada urang batakun misalnya nih, apa gunanya guru mun isuk kina batamu pulang ke pasar? Kina isuk ke pasar mau pulang, batamu pulang, pasti ada hasilnya. Urang nang rancak tafakkur minimal talatih, ya kah? Pasti kena ada hasilnya di siang hari. Di siang hari kita bamuncul lawan urang, insya Allah nang bakas malam tadi, antah mangaji, antah tafakkur, intinya khumul, itu pasti berbekas. Jadi jar Imam Buti ini, kita samunyaan kawa aja tahu, memahami bahwa kita ini hamba Allah Ta'ala, Tuhan. Mudah aja tahu dalam beberapa waktu, berapa detik, berapa menit tahu aja. Tapi supaya bujur-bujur jar sidin meresap menjadi pakaian darah daging, menjadi pengingat yang selalu mengganggu pikiran kita tiap kali tetamu manusia selain Tuhan ini, caranya musti tadi kerancakan ditafakuri. Ilmu itu kerancakan ditafakuri, maka akan memancing yang namanya zikir. Nah, kalau sudah zikir ini, kita mudah jua khusyuk di dalam sumbahyang. Jadi sumbahyang itu bukan sumbahyangnya, tapi aqimis salata li dzikri. Ikam, jar Tuhan, aku suruh sumbahyang bukan hanya untuk sumbahyangnya, tapi mendirikan sumbahyang. Maksudnya apa? Mendirikan salat artinya tujuan ikam kusuruh lima waktu fardu ain, apalagi nang lain, itu li dzikri, supaya ingat aku. Nah, kayapa kita handak melatih mangurangi barang anu nang malamun layau di dalam sumbahyang ni, lamun nang di luar sumbahyang nang kita ingatakan manusia, duit, manusia, duit, manusia, duit, hasil, duit, hasil, ya kah? Jabatan, duit, jabatan. Kayapa? Lamun di luar sumbahyang kita kada zikir. Zikir, tafakkur pulang tanpa ilmu, apa nang ditafakuri? Makanya kina hikmah nang ke-12, jarnya apa? Anu, apa? Nah, ini Guru Sekumpul pernah jua di pengajian lah, walaupun sidin kada melajari kitab Hikam secara anu di pengajian nang terakhir, anu. Ma nafa'al qalba mithla uzlah yadkhulu biha midana fikrah. Kadada nang lebih bermanfaat bagi hati kita, ruh kita, nang lebih daripada suatu uzlah. Uzlah tu jar kita, ya kah, lebih menyendiri lagi, lebih measingkan diri daripada khumul tadi. Apa nang digawi uzlah di kamar? Maudak HP kah, main game kah, atau WA-an lawan telepon? Ya sama ai itu ngarannya lain uzlah. Uzlah, napa nang digawi di uzlah? Jadi jangan sekadar aku handak menyendiri di tengah sawah danau sambil maunjun. Apa ikam ni maunjun tarus? Uzlah, menjauhi manusia, menjauhi manusia. Lain itu nang dimaksud. Yang dimaksud obat nang paling penting untuk hati dan ketenangan ruh kita adalah uzlah, yang uzlah itu diisi dengan yadkhulu biha midana fikrah. Uzlah yang diisi dengan tafakkur. Pertanyaannya, kayapa kita handak tafakkur lamun kadada ilmunya? Napa nang diingatakan, napa nang ditafakuri? Kayapa pulang tadi kita? Jadi syaratnya ilmu adalah mengaji. Nah, maka mengaji itu termasuk bagian daripada khumul uzlah, meninggalakan nang hal-hal nang menyibukkan kita daripada selain. Makanya orang nang sudah arif billah, orang nang sudah tahu lawan Tuhan, lawan sudah ingat tafakurnya tinggi lawan Tuhan, inya sekalipun 24 jam ketika sudah umur berapa atau sudah berapa, 24 jam tercampur manusia, uzlahnya di dalam hati pulang. Makanya ketika Rasulullah beberapa bulan ke medan perang, jangan dikira Rasulullah kada menyendiri. Sidin uzlahnya sudah kawa di dalam hati, karena sidin sudah melewati nang ngaran jadi pemula. Mun kita ini nah supaya fokus, supaya kawa bujur-bujur, ya kaya tadi, memikirakan hitungan bisnis, handak mengembangkan, kita perlu waktu menyendiri. Jadi urang nang kada paham, jar Imam Buti ini, jar Imam Buti. Urang nang kada paham rancak sarik mun kita kada mahadiri saruanannya. Jar Imam Buti, aku tiap hari atau seminggu berapa kali pengajian yang diajarkan nang kaya ini misalnya. Urang nang sugih-sugih, nang tokoh-tokohnya kada pernah hadir, tapi ketika inya maadakan acara maulitan kah atau acara ganal pengantenan kah, acara apa, meundang aku, aku bepadah kada kawa tulak. Apa jua nang pian gawi di rumah, jar. Kadada jua kalo pian di rumah, kadada kalo acara tabligh akbar atau acara pengajian, kadada, di rumah aja. Dikira urang jahil bahwa urang alim ini di rumah nonton TV duduk. Padahal urang nang di dalam rumah itu justru napa nang digawi di dalam rumah itu sebabnya sidin jadi kawa menyampaiakan ilmu dengan rapi, dengan teratur di ketika. Takuni aja berataan ulama nang ganal, takuni aja kaya apa aja. Penuntut ilmu aja tahu ulun nih, misalnya penuntut ilmu aja. Nang ulun sampaiakan di sini itu hasil dari 4-5 kali membacai kitab nang 2500 halaman. Hasil daripada berapa jam ulun di rumah membaca macam-macam, kada kitab ini aja pulang nang ulun baca. Dan berapa tahun ulun mengaji, berapa ini. Jadi ya ibaratnya kita handak menghadapi manusia nang setengah jam, kita perlu mungkin 5 jam untuk menyiapakan. Nah, jadi jar Imam Buti ini nih, Imam Buti. Jadi jar Imam Buti, aja aku hadiri saruan urang. Niat aku supaya mudahan inya membalas pulang, inya hadir pengajian. Insya Allah kalau inya hadir pengajian, dunia inya sugih, halal, akhirat selamat, akhirat pulang sugih. Padahal acara-acara keduniaan inya itu nang aku hadiri kada jadi hasil jua bagi aku, bagi inya kada ada jua hasil. Tapi inya tersinggung mun aku kada hadir. Dianggapnya aku ini sombong, jar Imam Buti, kada mau beseruan, bapilih-pilih macam-macam, ya kah? Nah. Ya kah? Jadi ulun pastiakan ja, ulun kah, pian kah, apa aja bidang jurusannya, bahkan ibu rumah tangga gin, hatta binian kah, hatta apa ya kah, perlu nang ngarannya waktu bakuhup kaya Indomie tah. Makin lawas bakuhup makin, ya kah? Jadi kananakan ini sebetulnya syukur banar inya waktu inya ni kawa. Jadi jar Ibn Athaillah itu, ruh kita memberontak, hati kita gelisah. Obatnya ya obat ruh, obat hati jua. Kada mau obat nang di aputik bajual nang kada ada gunanya, apa itu, apa obat apa itu nang inek, inek, inek kah apa, apa obat nang penenang jar apa, inek kah apa, hah? Pokoknya itulah, ya kah? Pokoknya obat kada berguna karena itu obat jasad, obat pikiran. Ini kalau ruh nang memberontak, inya perlu menghubungakan connectingnya lawan nang masdar asal muasalnya keluar, yaitu dari arasy. Wa nafakhtu fihi min ruhi, jar Tuhan, dari atas. Jadi mesti itu ingat, zikir, tafakur lawan Tuhan, itu obatnya bagi ruh nang kada tenang. Artinya kaya ini, ya kah? Jar sidin, uzlah itu, menyendiri itu, menjauhi kerumunan itu, itu ibarat urang ketika inya lagi ada penyakit di jasad, di awak. Itu inya apa? Pian ada bisi penyakit di awak, apakah? Pian datang ke wadah spesialis, pasti disuruhnya dua. Pertama, apa? Anu, bepantang. Ya lah, kada boleh makan ini, kada boleh itu. Ya lah, pasti pian datang ke spesialis lah, mun datang apotik, asal pian bayar dia 2000 sekapsul apa sudah ai beres. Mun ka wadah spesialis pasti disuruhnya bapantang. Bapantang tuh apa artinya? Jangan makan makanan nang menambahi penyakit. Nah, jadi uzlah, khumul, dan khalwat kah apa, itu sama kaya urang bapantang dulu. Kurangi makan nang macam-macam, nang belemak macam-macam. Kurangi betamu urang-urang manusia nang makin maulah hati kita makin nafsu, makin ammarah bisu, makin cinta lawan makhluk. Mesti ada bisi waktu dalam sehari, mun kawa 40 hari kada kawa sudah, seminggu maginnya batempah macam-macam kada kawa, bah sehari barang ada. Nah, pasti ketika kita disuruh bapantang, dijulunginya jua obat. Obat ni pulang kada kawa nang sekali taguk 10 bigi tamat habis dah, pasti berapa kali secara rutin obatnya, ada caranya minumnya, ya lah. Nah, ya kah? Itu ibaratnya bagi roh kita adalah tafakkur. Jadi tafakkur itu ibarat obat, uzlah itu ibarat bapantang, himyah bahasa Arab. Ya kah? Jadi kita disuruh, apa jadi, maisolasi diri. Uzlah. Uzlah itu adalah bapantang. Kenapa kita disuruh rawat inap? Supaya kada boleh makan makanan di luar. Jadi kadang-kadang orang pasien ini bingung kenapa disuruh rawat inap, maka aku kawa aja bergerak, kawa aja berdiri. Sebetulnya disuruh merawat inap kada karena kawa berdiri atau kada kawa berdiri, tapi karena takutan kalau pina tamakan, tahirup udara nang kada sehat. Itu aja, jadi kita disuruh. Nah, ketika di masa isolasi kita dibarii obat nang rutin, hanyar mau sembuh. Bapantang tapi kada baobat, uzlah aja. Tapi nang dipikirakan tetap ai dunia jua, nang dipikirakan tetap ai nang, ya tadi, nang game jua, nang mau haur teleponan jua, uzlah aja. Yang diurus urusan TV napa apa kah, ya kah? Urusan politik apakah nang ditonton, uzlah aja bakaluar. Jadi bapantang, maisolasi diri, kada baobat, percuma, penyakitnya kada hilang. Baobat pulang tapi kada bapantang, ya kah? Selismaan, ya kah? Minum obat apa itu nang gasan orang selismaan, apakah paracetamol kah apa-apa, tapi jus jeruk, jus limau, jus alpukat, jus ama, jus tabarak, habis-habis. Pokoknya barataan nang es-es, nang makanan belemak, nang minyak-minyak makan terus. Apa jua? Kada kawa tafakkur jadinya, ya kah? Nah, maka itu tadi. Uzlah itu ibarat bapantang, tafakkur itu ibarat obat yang berguna, yang paling berguna, la syai'a anfa'u lil qalbi. Jadi kenapa Rasulullah sesudah selesai atau sesudah Rasulullah bi'tsah Madinah, bi'tsah Madinah, bi'tsah, sesudah Rasulullah turun wahyu, diutus jadi nabi rasul, ampih naik gunung Ghar Hira. Sidin baalih ke malam hari. Ya kah? Jam 2-an lah yang baca wadah kita ini, jam 1 lah, sepertiga akhir malam. Ya kah? Karena malam itu sudah safaul nafsi wal hawa atau wal hudu fil qalb. Waktunya hati, suasana tenang, kadada lagi nang mahaur sampai anak bini gin guring umpama. Jadi kada mesti jua pang, paham lah, cuma maksudnya alangkah paling baiknya adalah jam itu mun kawa. Jangan kena pas jam 9, 10 malandau, subuh talandau, gawian kada turun. Maksudnya lamun kawa, mun kada barang jar Guru Sekumpul biar dua rakaat sebelum subuh kah istighfar misalnya tah, ya kah. Ya mudahan kawa aja manggawi tah, ya kah, barataan. Nah, jadi waktu malam itu memang sudah wa ja'alnal laila libasa wa ja'alnan nahara ma'asya. Siang itu waktu kita mencari kehidupan, penghidupan di luar rumah. Mau kada mau mesti keluar kaya apa aja, minimal belanja baras, nukar baras, nukar apa, maulah kada keluar. Malamnya ih, malam itu sudah. Itu malam itu sudah jaringan connecting internet tuh kota itu paling lancar sudah. Handak mendownload video nang barat-barat tengah malam, ya. Makanya maling kada pakulehan aja mun kada tengah malam. Ya kah? Jadi wa yasri ta'thirun kabir. Pasti kena di siang hari, pasti, mustahil kada. Urang nang tengah malam misalnya adalah sebelum subuh atau apa, urang nang bangun subuh aja tah istilahnya, walaupun sebelum habis waktu, kada sama lawan urang ya, tadi jam 8 urang lagi anu, ada moodnya lah lain lah. Nah, jadi di ketika di uzlah itu dan tafakkur dan zikir itu hanya berdampak di siang hari atau berdampak ketika bakumpul manusia, itu ketika dijadikan uzlah dan tafakkur ilmu itu dijadikan rutinitas. Makanya apa, la burika li fi yaumin lam azdad fihi ilman, itu sahabat kah nabi kah yang menyambat, kada beberkat hari yang kujalani, hari kapan pun, kalau hari itu kada mendapat ilmu, tambahan ilmu. Hari apa aja itu kada beberkat lamun di dalam hari itu kada ada mendapat ilmu. Artinya tanda bahwa hari aku itu beberkat adalah mendapat ilmu. Idzan la budda min an yushghilal insan nafsahu fi khalwatihi hadha, maka jar sidin, musti manusia deh menyibukkan dirinya di dalam khalwah atau di dalam uzlahnya itu dengan tasarah, handak membaca Quran sambil tadabbur, tafakkur, wirid, zikir sampai mengingat Tuhan, atau sambil mengevaluasi umur habis berapa, sisa berapa, durasi kesehatan, durasi rezeki, durasi umur ini sisa berapa. Malladzi baqiya li minha, apa, berapa lagi sesisa. Lalu memikirakan jua, aku sakit kada ditolongi urang jua, aku nyaman dihirii urang, mun kada dibantu disambatinya aku. Ya kah? Memikirakan nih pulang, kadanya memikirakan manusia nih supaya kita nih benci lawan manusia, kada, supaya kita kada bagantung lawan manusia, itu aja. Artinya kita berusaha supaya Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummati, Allahummastur ummati, Allahumma ijbur. Ya kah, tetap kita berusaha supaya ighfir li ummati Sayyidina Muhammad, artinya apa, belajar supaya kita mengampuni kesalahan orang, mengasihi manusia, mendoakan orang lain, mendoakan hidayah, ya kah? Tapi musti kenal bahwa biar manusia nang paling sayang lawan kita, misalnya siapa, misalnya kuitan nih paling sayang lawan kita, kita tahutang duit lawan orang, kita ditipu orang, mauk kapala, ditagih orang, handak dipinjarakan orang, tahutang 100 juta lawan orang gara-gara ditipu orang. Ya kah? Bekesah lawan kuitan. Anggaplah ini manusia-manusia nang paling tulus rela bakurban demi kita nih. Paling-paling sidin, ya Allah, paling sidin akhirnya jadi sedih, sakit hati, mendoakan aja, kada kawa jua nolongi, dari mana sidin mencariakan duit 100 juta. Maka karena itu ulun rancak memadahi orang, keluarga kah apa. Sesakit-sakitnya kita, sesusah-susahnya musibah, seuyuh-uyuhnya kita, sesakit-sakitnya kita, kadada gunanya, mending kada usah mengisahakan lawan kuitan tadi, apalagi kuitan sudah tuha. Anu, kita kan perlu doa sidin, kita kada, nang ngaran kuitan ni biar kita kada bepadah, kada minta gin, didoakan kuitan. Dasar ngarannya sudah waktunya, takdirnya, ujiannya. Akhirnya cuman menambahi pikiran, beban sidin, maulah sidin garing. Itu ujungannya. Dari mana sidin mencariakan duit 100 juta umpama? Pian sakit batis, nauzubillah nih, mudahan dijaga Tuhan, tabrakan apa. Dari mana kuitan jua, kuitan kah mencariakan duitnya baobat atau kuitan kah nang maurutakan? Kadada gunanya jua, ya kah? Artinya ini kada lain kada bukan hanya supaya kita tahu. Makanya tadi, tiap musibah, tiap bencana, hakikatnya adalah Tuhan handak menyuruh kita, kadanya Tuhan handak madahkan ikam pasti kuat, kamu pasti mampu, kamu pasti bisa, bangkitlah. Kada. Setiap musibah, setiap kesusahan, Tiap kegagalan pian, hakikatnya justru Tuhan handak madahakan, lihati kefakiran ikam, kelemahan ikam, ketidakberdayanya ikam. Itu aja sebetulnya, mau bencana, banjir kah, gempa kah, erupsi kah, ya kah? Hakikatnya Tuhan handak meletusakan ego, kesombongan, rasa baduit, rasa harat, rasa bailmu. Itu aja sebetulnya dari semunyaan musibah. Maka jar sidin, di antara amaliyah zikir, tafakkur nang kita latihakan di dalam khalwah, uzlah, khumul ini, bahwa ya tadi di antaranya innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kamu mati dan mereka juga mati. Mun secara tafsir zahir kan kamu bakal mati, mereka juga bakal mati. Tapi di situ kan isyarat hakikatnya nih, kamu itu mati. Orang mati itu artinya fakir. Fakir itu artinya miskin dari kemuliaan. Jadi mun dihina orang, ingatakan ai, dasar aku kadada bisi kemuliaan. Jadi mun dihina orang, ngaran orang mati, orang mati dihina dasar fakir daripada hidup aja gin kada bisi, apalagi inya ada bisi kemuliaan. Fakir dari harta. Jadi mun kita peribahasa nih kada kolehan napa-napa, selama kita dasar niatnya karena Allah Ta'ala, lalu kada kolehan, jatuh miskin umpama nih, disambati orang dasar gagal ikam lah, belum sukses kaya orang, ya kah? Biasa aja. Kalau jadi kita ini kada mau kalah, kalau kita ini mesti dapat jua barang ai halalnya, halal kah, haram kah, syubhat kah, instan kah, disogok kah, cara suap kah, sogok. Kenapa aku handak sugih? Mun aku sugih, hati tahan, kada disambati orang. Kalu ngalih jar orang kada baduit nih, kada nyaman hati, disambati orang, dihina. Masalahnya kita ini kada mau mengakui bahwa kita itu dasar hina atau miskin. Ini masalahnya aja. Nah, jadi kira-kira kini nah, orang nang menganggap dirinya itu mulia setinggi-tinggi mulia, sugih dan mampu sugih, maulah orang ini ikhlas. Karena menempuh atau menuju tujuan ikhlas mesti sakit, mesti siap dulu mengalah. Mengalah apa? Mengalah kepentingan pribadi. Jadi lamun siapakah ini untuk pemirsa, kada gasan pian pemirsa di Indosiar RCTI ini yang budiman. Kalau pian kada siap lapar, kada siap disambati urang miskin, kada usah gin jadi pemuka agama, kada usah gin kisah handak jadi membimbing umat apa-apa, kada usah gin jadi guru. Maksudnya kada usah jadi guru, maksudnya kada usah nang menawarakan diri, memaksakan hati kehendakan. Makanya khumul dan uzlah ini tanda bahwa itu sudah Allah Ta'ala menyuruh. Jadi guru kah, pian jadi RT RW, pejabat kah, pian maurusi urang kah, jadi penitia, tanda, salah satu tanda bahwa pian memang dikehendak, suruh Tuhan atau diridai Tuhan, pian terjun, urang nang datang. Ya Muadz, ya Muadz kah? Apa, la tatlubil imarah, jangan ikam nang menuntut, jangan ikam nang kehendakan hati. In talabtaha, mun ikam nang handak banar, Tuhan kada nolongi. Wukilta ilaiha, wa in tulibta ilaiha u'inta alaiha. Tapi lamun ikam dimintai urang, urang dasar banyak minta tolong, bagamatan ai. Di tengah pian menjalanakan tugas, gawi nang tadi, ilmu jangan putus mengaji, zikir tafakkur jangan putus, latih terus, sisihakan waktu. Kaya apa aja hebatnya kita, kaya apa aja pintarnya kita, kaya apa haratnya bisi guru, jangan nang ngaran putus. Makanya jar urang jangan putus lawan guru, jar, jangan putus lawan ilmu, jangan sampai mati, tafakkur jangan putus, macam-macam. Ya karena itu, karena sekali kita putus, apalagi lawas banar sudah vakum, nafsu amarah su ini muncul pulang, nang handak kaya urang, melihat urang handak pulang kaya urang. Maka karena itu ketika mata kita, hati kita kada tahan melihat, kada tahan mendangar nang maingatakan kita nang masalah kesombongan hati, handak sugih, handak hebat, handak dipadahi urang bungas. Lamun hati kita kada tahan disambati urang jelek, hirang, miskin, kada payu, ya kah? Jangan melihat, jangan mendengar, jauhi lingkungan itu. Nang ngalih ini kita masih kada tahan melihat bini tetangga, rumput tetangga, tapi kena kisah tenang aja kita ini, anu, kada banafsu jua melihat, lalu dipaksaakan basalaman macam-macam akan kita supaya menghargai orang, supaya orang jangan sakit hati. Orang handak menyalami, salami ai, padahal tahu aja sorong kada tahan umpama. Guru Sekumpul pang, guru ini, guru, ya kah? Sorong nih tafakkurnya itu sekilas atau tafakkurnya hanya apa nang inya lihat, apa nang inya lihat dengan mata itu nang ditafakkuri. Mun urang kada, sudah tafakkurnya itu sudah di dalam hati, kaya apa aja nang dilihat, dijapai, didangar. Jadi mau kada mau namanya mujahadah, namanya pian itu di ruangan kelas ujian, yaitu di dunia, kita barataan sama. Artinya mun sorong kada tahan, jangan dikarasi, jangan, jauhi urang nang maulah kita ini melupakan kehambaan kita, melupakan kefakiran, melupakan innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Jangan, urang mayit itu ya sudah, dihina udah, tawa-tawakan ai. Dipadahkan kada baduit, dipadahkan kada sukses, dipadahkan kada bisi, kada, dipadahkan hirang, kada apa jua. Ini dasar urang mati, sudah urang mati badahulu, handak diapai gin dasar. Pian mamenderi urang mati gin itu sudah kelebihan, apalagi pian cela, pian hina itu sudah kelebihan. Apang inya mati masih aja pian penderi, itu berarti artinya sudah, ya. Jadi akhirnya mau nang pian ini tetap inna salati wa nusuki wa mau nang kita ikhlas sedikit lawan Allah Ta'ala, beribadah, manggawi, mahadiri tempat-tempat nang keramaian urang, nang zahirnya bagus, sumbahyang tarawih, sumbahyang nisfu, sumbahyang Jumat, atau sumbahyang, atau basadakah, atau menyumbang, itu kawa sedikit hati kita itu apa? Karena Allah tuh ada, kawa sedikit. Soal kita misalnya kena bisa down kah, bisa jatuh semangat atau bisa sakit hati, selama pian kada ampih baamal saleh, kada ampih manggawi, tarusakan aja, kada apa-apa. Anggap aja itu latihan. Jadi di tengah-tengah jalan ditahan urang, dihalangi urang, diwaswasi urang, di apa, ayuha, tampung aja di dalam hati. Jar guruku tuh, tampung aja di dalam hati, yang penting jangan bersikap. Jangan bersikap, artinya jangan bersikap, ayuha, anu, harit, kelola, nikmati, belajar, atau artinya istilahnya kah, dangarakan, sambil tafakkur tadi bahwa jaka Tuhan kada mahandaki, kada mungkin jua aku disambati urang atau apa, diganggu urang. Jadi sikap kaya biasa. Jar apa, Jalaluddin Rumi kah, kalau ikam didapat musibah apa aja, matikan dirimu, jadilah seperti orang mati. Artinya seperti orang mati, orang mati itu kada bisi perasaan, sudah ai, artinya gawi, sudah. Lamun dasar kena Tuhan handak supaya kita ampih manggawi kebaikan, bisa aja kena Tuhan maalihakan kah apa. Nah, jadi kita kada usah bakahandak. Kecuali dasar haram, nang haram tinggalakan sudah, kada perlu menunggu takdir Tuhan, tinggalakan ya sudah. Mun dasar tahu aja itu haram, mun nang masih belum haram 100%, ya kah? Apalagi itu hal kebaikan. Nah, jadi itu sudah bebinian, anak remaja. Kan kananakan kaya itu nih bebinian nih, hakun nang inya tipes, mah, manahani lapar. Hanya karena menunggui 12.12 saja Shopee, menunggui anu promo Tokopedia, Shopee apa, hakun nang, kenapa? Ya, skincare larang. Hak inya, karena lamun inya lapar kada harapan disambati urang, kasihan lapar, kada katahuan urang. Tapi mun muhanya apa nih, mun muhanya apa, kubas, kelihatan urang, akhirnya perlu anu, petoping nang kandal sedikit. Namanya mun sudah terlalu kandal jadi toping, ya kah? Nah, kasihan aja pang. Kenapa? Inya bakawan lawan urang nang maulah hati inya sakit. Guru, kaya apa caranya supaya, ya kah, misalkan ini, misalkan ada urang hirang banar, oh, jelek banar misalnya, hidungnya pesek banar, matanya sipit banar. Guru, kayapa sekira ulun nih, ada jua nang menyambati bungas, caranya bakawan, badampingan, duduk bahigaan lawan urang nang lebih hirang lagi dari ikam. Jadi mun urang batakun, ini yang mana nang putih, putih ini jar. Padahal hirang jua, cuman takurang. Artinya, maksud ulun nih bagayaan haja, jangan diambil ini. Maksud ulun itu artinya cari pang kawan nang sahati, nang sama-sama kada supan mun sandal pagat, inya makai sandal sapit. Ayu ha bakawan nang motornya mewah apa, tapi ketika motornya misalnya rusak, santai haja ya pulang. Cukup ya kan jadinya anu umbah anu, jar Rasulullah, umbah anu bapakaian nang larang, Rasulullah baru pakaian nang seadanya. Kada supan, kada merubah karakter kepribadian si sidin itu. Jadi intinya itu berarti lah, intinya semunyaan masalah hati. Pian hidup di hutan ada ujian, makanya di dunia pang. Pian hidup di kota cobaannya banyak. Pian hidup di kampung muntung tetangga. Kampung ngarannya, bah, raja kepo. Ya kah? Pian di perusahaan, pian di gawian bedagang, pian jadi guru. Jadi jangan dikira, wah, jadi guru agama ini bebannya, ketenarannya ngalih ikhlas. Pian jadi petani gin ngalih ikhlas. Inya ke ini aja, pian ada bisi, antah pian beduit atau pian ni ada dikenal urang, hubbus syaraf atau hubbul mal. Pian dikenal urang atau pian banyak beduit, pasti ujian jua. Pian miskin, ya ujiannya maharit hati, disambati urang miskin. Sugih, maharit hati. Maharit hati apa? Ya handak sugih lagi. Jadi nang miskin ujiannya tadi kada terima dipadahkan miskin, nang sugih kada terima dipadahkan kalah sugihnya. Jadi sama aja kita di barata, sama aja. Lalu pang apa kuncinya? Apa obatnya hati? Apa obatnya ruh? Tafakur dan ilmu. Kayapa caranya supaya kawa obat ini meresap, ilmu ini meresap? Uzlah, khumul. Itu nang itu tafsir dari sabda Rasulullah, "Amsik alaika lisanak," ya kah? "Wal yasa'ka baituk." Ya kah? Apalagi tahan lidahmu. Kan kita banyak mendengar kalau status-status mana kah misalnya kah, isinya kayak itu. Tahan lidah kamu. Cukup rumahmu sebagai tempat, artinya hendaklah rumahmu itu cukup. Wabki ala khati'atik, cukuplah apa, dan sibukkanlah diri kamu menangisi dosa-dosa dosamu. Ya kah? Amsik alaika lisanak, tahan lidahmu. Maksudnya apa? Tahan lidahmu. Nang mun penting kebaikan, ilmu, panderakan selantih-lantihnya. Tapi sudah nang kada baguna, nah, kena ai dulu nang dudukan ngerumpi nang misalnya. Mun ilmu ayo, tapi ayo mun nang ini ngerumpi biar tempat majelis. Mun ilmu biar di warung kopi. Wal yasa'ka baituk, usahakan kayapa supaya rumah itu cukup tempat terakhir kita. Maksudnya tempat terakhir, maksudnya rumah nang nomor satu, di luar rumah itu nomor sekian. Kada nang sebaliknya tah, rumah itu di luar rumah nomor satu, di dalam rumah itu nomor sekian. Jadi rumahnya malah jadi tempat penginapan. Ya, mestinya rumah adalah tempat tinggal, hotel atau penginapan itu tempat singgah. Ini kada, terbalik, rumah inya nang jadi tempat singgah, luar rumah tempat gawian kah, kantor kah, apakah misalnya ya. Ya tadi, jaka di luar rumah nang baik nang digawi, takumpul urang baik, ayu ha kita handak betiga malam, bemalam-malam kita ya kah. Ketiga, wabki ala khati'atik, tangisi dosamu, artinya ya kah? Ya artinya tadi ketika kita di dalam uzlah khulwah tadi, mengevaluasi diri, membenahi diri. Nah, makanya jar, bebinian kah, lakian kah, gunakan waktu khumul uzlah itu minimal urusan mencari kebisaan hanyar. Coba jaka bebinian ni nah, binian kada harus jadi wanita karir, tapi binian ini inya manuguli Keterampilan bemasak. Kan wahini banyak binian, banyak, kenapa wahini banyak binian handak begawi, tawaswasi. Kenapa? Karena inya wahini melihat tingkat perceraian itu tinggi banar. Akhirnya inya takutan mun dicerai, dapat laki nang kada baik, lakian anu kepencot lawan anu ya tadi rumput tetangga atau mana, ampihan inya lawan laki. Kemana becari anak? Nah, akhirnya ya nang binian wahini sekalipun sudah belaki, laki beduit, tetap inya handak bisi penghasilan sorongan, handak duit hasil usaha inya. Kenapa? Ya tadi inya terpengaruh lawan nang di TV-TV artis-artis madahkan, heh, mun suami elo meninggal, kalau suami elo jatuh di tangan tetangga, lo mau makan apa, jar. Jadi cewek itu, wanita itu harus kuat kan? Nah, terpengaruh. Padahal ya tadi bebinian kawa jua nang inya bisi keterampilan. Coba jaka binian ni nah mau sambil menolongi kuitan nang bujang-bujang ni nah, dangarakan nang pemirsa budiman maksudnya. Yang lain nang di sini, sini alhamdulillah solehah, soleh berataan. Inya bemasak nih menolongi kuitan, manuguli, mahimati kabisaan bamasak. Ini contoh aja bamasak, mahimati kabisaan bamasak. Kawa membuka catering kena inya, kawa inya bajualan makan andai kata suatu saat. Kada tahu kalau ngaran perjalanan hidup misalnya. Tapi intinya itu ada apa, keterampilan, kebisaan nang kawa menghasilakan tah bemasak tadi. Kenapa harus nang online haja misalnya, kenapa harus nang keluar masuk rumah? Dan lakian kaitu jua nang kadada gawian tadi, minimal tadi uzlahnya, khumulnya itu digunakan untuk hal nang bermanfaat tadi, mencari kebisaan hanyar. Nah, jadi walhasil itu tadi, apa yang kita gawi di luar itu tergantung apa yang kita siapakan ketika bakhalwah, uzlah, khumul tadi. Ya kah? Nah. Ya kah? Maka tathirul qalbi tadi min mahabbatil akhyar. Nah, maka itu aja lagi satu-satunya kita ini menyelamatakan diri. Jadi kita hendak tahu apa rahasianya orang-orang saleh, nang di mana aulia, anbiya itu asyaddun nasi balaan, orang para nabi, para wali. Kenapa mereka itu walaupun ujiannya paling berat, kesulitannya, balanya paling tinggi? Jadi jangan salah paham lah. Kalau ai jar Habib tu menolak bala. Gara-gara Habib keluar dari gunung erupsi, gara-gara diusir warga lah, akhirnya gunungnya meletus. Sekalinya imbahnya ketahuan itu hanya hoax. Kadada ai wala diusir wala apa. Nabi haja orang nang paling berat, jadi bala itu kada kawa ditolak, azab kawa ditolak. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Berkat Nabi Muhammad, umat Nabi Muhammad itu mustahil diazab yang dimaksud azab pembinasaan kayak kaum Lut, kaum Sadum nang dibinasakan. Itu diazab di dunia, dihabisi di dunia. Yang baiknya diselamatakan, yang nakalnya diazab, di akhirat diazab lagi. Itu namanya azab. Tapi kalau azab secara bahasa nang di hadis bahwa azab umat Nabi Muhammad hanya di dunia, itu maksudnya azab adalah azab pembersihan. Artinya kada mesti mati, bisa mati, bisa kada. Lamun mati syahid, berarti lain azab. Mati hangus gunung erupsi macam-macam, mati di bawah reruntuhan, mati karena penyakit, syahid. Itu kelebihan khususiat umat Nabi Muhammad. Jadi kada ada istilah pembinasaan, pemusnahan tu kada ada lagi. Jadi lamun sampai ada orang nang masih menganggap ini bencana, banjir, macam ini azab, seperti mana Allah Ta'ala berfirman tentang kaum Lut macam-macam, orang kayak ini kebanyakan nonton film azab di Indosiar. Kurang bahan, kurang ilmu, kurang referensi. Jadi dikiranya pokoknya napa nah, patia asyaddun nasi, nabi, aulia, apalagi cucu nabi itu paling berat Nabi itu paling berat, ulama paling berat. Azab lah berarti bala, namanya aja bala. Bala itu liyabluwakum fil hayatid dunya, artinya ujian. Ujian itu artinya minimal menghapus dosa atau menaikakan pangkat atau melipatgandakan macam-macam, ya kah? Jadi musibah kita itu bukan ketika musala masjid banyak terendam banjir di Martapura atau di Barabai. Musibah kita itu ketika kita ini kisah manangisi tempat ibadah terendam banjir, tapi kada pernah sedih, tangis, hati kita ini kada tapi terbuka handak sumbahyang di tempat ibadah. Itu musibah nang sebenarnya. Ya kah, mun nang terendam biasa, runtuh gin biasa aja. Yang jadi masalah kita aja gin, waktu nang kada terendam, waktu nang kada kebanjiran masjid, kadada ai hati terpikir handak memakmurakan, ya kah? Nah, itu musibah nang sebenarnya, hakikatnya tuh itu di situ. Jadi tiap musibah di dunia ini sebabnya karena musibah agama tadi. Ya Allah, ya kah? Jadi ini hikmah nang ke-11 sekaligus hikmah nang ke-12 tadi. Mudah-mudahan kena minggu kena kita ulangi sedikit atau kita langsung hikmah nang ke-13 menyambungakan tadi, ya kah? Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampuni segala dosa kesalahan kita. Ulun gin minta ampun, minta rela kalau salah-salah apa dalam penyampaian. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi kita taufik istiqamah. Mudah-mudahan jua ulun malam ini handak mahauli abah ulun sedikit, ya kah, tahlil, ya kah, jadi minta doakan, minta ini. Mudah-mudahan kita berataan dikumpulkan dengan orang saleh, diberi ilmu yang manfaat, diberi hati yang senantiasa tafakkur, zikir, ingat kepada Allah, dan kuat tadi menjaga hati, nafsu ammarah bisu tadi daripada mahabbatul aghyar. Mudahan kita diselamatakan Allah Ta'ala berkat ilmu manfaat yang diberi oleh Allah Ta'ala, diberi husnul khatimah. Al-Fatihah.